locokan ajiné. Ilang pang locokan aji. Mesti biangé nyelek dua waé. Pidan bulan ilang. Di padang galah tepuk. Apan ada sesangin adi. Pin pidan jadi selamet. Adi kaselamet ambané lipas. Sida adi ngwangun. Puri ané ada di Bidang lipas. Metu pikayun aji. Pacang ngungsung minakadi sungsungan déwa ring pangsiting tukad manik. Suba ngadep Parhyangan Kusuma Déwa. Gusti Ayu. Puniki lakar Palungguh Gusti malungguh ring Désa Gancang. Puniki lakar Palungguh. Gusti, Gusti Lingsir, nunas ampura titiang sareng pianak Gusti Lingsir. Aksi, aksi sembah pianak Gusti Lingsir. Inggih titiang, Gusti Lingsir. Slow né. Jeda cening pang slow, pang santai. Negak ja malu. Bapa dot lakar ngelocok. Negak cening. Bapa lakar ngelocok. Aduh, santai. Merasa yang aji né. Aduh né aji dini diceking tekah. Gumi belajar. Sawiréh kéweh, kéweh aji. I Déwa suba nawang. Dugas nu aji ada ditu ditambah. Cening suba nawang. Kénkén rasa sakit atin aji. Dadi rauh Ida Pedanda mawah. Nagih ngelamar cening. Ngejatuh lamar ngelawan Raja Bangline Déwa Taman Bali. Nginget tugasné. Nah, jani pang sing serius dugas aji, aji tua kéné, ngelocok malu dik nah. Kéné suba tua. Ngelocok dik nah. Nang, nang, Kak. Ampunang ngocok tebelir. Iki carané, makanya bener. Yang bokal bangké. Tadi nomor satu. Ilang pengelocokan aji né. Ilang pengelocokan aji. Gusti biangé nyelek dua. Idana bulan ilang. Di padang galak tepuk. Nyi, penyeruan. Ih, jegég. Lo uling cenik. Orang ini malah tunangan botak, udah tunangan ini botak. Tunangan tiang nika, kurang tiang nika. Tapi jelek itu nyi jani. Enak sai muyang sing jelek kita. Jelek, mungkin. Berat jani. Apin-apin berat, yang penting. Ngesai nyakitang basang, ngesai nyakitang basang. Ah, nyakitang basang ini. Gelem berag ya. Sayuwakti kentut dipun ten dados. Wah, ngentut nih, ngentut nih, nyak segar. Oh, nanak kayu jemur. Nang punang ikan nang jarat. Dadi di subaning adi wénten asung kerta nugraha Ida Betara kawitan. Ada lantas aji dini di ceking tegal fek dangin-dangin. I Déwa nawang suéca, Ida Betara ngadegang aji pelinggih, pelinggih Kesuma Déwi. Duh cening mata karas. Karas Ida Betara mata madeg kan cening ané ngunduh. Mawanang jani suba madeg pelinggih. Kéwala janiné. Cening selamet. Kaliwara rai selamet jak makejang. Ledang dadi buka, ya kipasek dawan. Sida nerima ning aji, nerima cening. I cening tambahan saguna ada ditu di Klungkung di Puri. I cening tambahan laca. Adin I Déwa ajak aji dini di ceking tegal. Nah, jani sing jadul. Apan ada sesangin adi. Pimpinan jadi selamet. Adi keslametan banya i pasek dawan. Sida adi ngewangun. Puri ané ada di puri dalam i pasek dawan. Metu pikayun aji. Pacang nungsung minakadi sungsungan Déwa ring pangsiting tukad manik. Sida ngadeg Parhyangan Kesuma Déwi. Né jani Déwa. Patut I Déwa bakti. Patut I Déwa setata ngaturang pangrastiti. Wantah patut mawah palungguh aji. Ngikiang jagat Désa Blancang. Wantah ngruh sang lin wikan. Sang Hyang Jemana Winus. Yan ring Praja Manala Sri Bupati Winus. Yan ring wana cala suara Winus. Yan ring aksara ongkara kanti. Sawiréh cening suba kajatuh karmayang tekén belin I Déwa, I Ngurah Harsa Guri. Lepas dadining I Déwa tekéning Prawésa Déwa Taman Bali, sida I Déwa kasangga. Kalinggihang I Déwa dini di ceking Blancang. Kawawa ring i pasek dawan. Nah, ning. Melat kayun aji. Sawiréh kada leluhur I Déwa kane ada ditu di Bebalan. Ida Wan I Déwa. I Gusti Wayah. Pinaka jaksaning Prabuning Bangli, kaprajayang ditu di Panyebah. Wih, nempah ajine, mémén I Déwa. Hyang Déwané Gusti Ayu. Gusti Ayu belong masatria. Kéwala. Terekan wang wayu. Rauh ring jagat Besakih leluhur. Neked lantas dini di Kintamani. Ida kadegang bujanga. Mapesengan Ida Sang Bang Bujanga Panulisan. Neked lantas di jagat Singar Sabang. Gusti Bija Pulaga, maka suwun Gusti Banyak Ida. Tuan penyangga mawinan putaran Ida Wang Bang Wayabya. Setelah menyang, menyang pada siaga jani. Sawiréh subentek jagat, aji mapikayun. Rikalaning tumpek lanang, aji lakar wéntenang pepahuman, peparuman, aji lakar wangun parhyangan. Ring tengahing tegal, kéto kéto. Déwa, sawiréh I Déwa suba marabian, ring belin I Déwané, I Ngurah Karsa kuwi, melang satria bratané. Kaginan I Déwané dadi anak. Titiang sairing baos aji. Apan I Déwa suba ngadegang palinggih, maka niasin. Karas ané baktan I Déwa uling ia jagat tambahan. Adegang palinggih, tur maning palinggih itu da nyén joh tekéning telah wayabya I Gusti Bang Kaja Kawan. Ring bekas kayangané suba mapesengan Kayangan Banteng Banteng. Lan ada ngrastiti. Yudi babat bawas adi. I Déwa nawang. Amunten kawisésané ané mawasta Bhagawanta Puri Déwa Taman Bali, Ida Pedanda mawak. Teka di tambahan. Ngédéngang api tumpang besik. Wala aji sing kanak, aji sing marasa mundur. Tenung beteng kawisésan. Wala di mundur. Sira I Gusti Anglurah Tambahan Kancing Masui. Pinaka panglurahin Puri Gelgel. Sanjata mautama kajenengan I Déwa ané kasungsung. Ingaraning Ban Kau-Kau. Sida angmijilaken ikanang geni tumpang selikur kalah-kalah ngene. Itu kawisésan ajiné. Nah, Déwa jani. Sawiréh kaji lakar wéntenang pepahuman. Peparuman aku. Dinané bemana dina tumpek lanep. I Déwa patut nyaga. Déwa jeneng. Patut I Déwa bertemu. Ngiring rakan I Déwa. I Gusti Arsa. Nah, adi, aji lakar mapineh. Paliwara rai. Ayo, titiang. Apan jani karasa semeton. Ki Arya Tambah. Makejang pada sunyi. Kerti sentanan bapa. Nyungsung kayangan Kesuma Déwi. Nyungsung kayangan Kemimitan. Pura Batu Mantap. Adi Pura Batu Mantap. Apan alutukin temu kami kanan Brahmana peken leluhur déwa. Pas di antara. Aduh, kan anak ngarané. Déwa Pandawa, Bang Manik Angkeran. Manik Anang Putaran. Bang Bang Waya Buta. Tulus Déwa, banyak ide, agra manikan. Né bin mani lakar matiang. Jani aji dot lakar mangut kayangan dalem. Nah, pamekas ring sajeroning pepaunan. Wani déwa di petak undang. Di petak ngaraning sirya I Gusti Demang. Di pulung suba undang. Gusti Demung. Di Balé Agung rah, Balé Agung suba masih undang. Itu masih. Arya Wang Waya Beli. Arya Sipemen. Arya Sala. Arya Pering. Makejang undang. Sawatang Arya Sawangkuni. Pang sida. Aji lakar ngimpinan kaya. Rasaji apa Nggih, yén sapunika terus, terus. Titiang jagi midap dadi. Apan tereh Brahmana mahutama. Wit sangkaning maka leluhur Déwané. Puteran Bang Manik Angkeran. Sira Wang Waya. Dateng ring tanah Bang Manik. Nurunan pawanekan. Yayata kandén maring panulisan. Dateng maring Singarsa. Teked di Bang. Né suda sida mamaratian. Kéwala ada pamidih aji kaki. I Déwa dadi tereh ksatria, da Déwa pamecek. Sing dadi Déwa. I Déwa ngamong sesana, para arya, brahmana utama. Ksatria Déwa ngamong. Kéwala. Iya, iya, tumakut temu sira. Wang Lurah I Gusti Tambahan Kancing Mas. Wiparaya kang nglaraka di kanang pepah. Wang Lurah sia lawan Arya Karya maka tereh Wang Wahyu Bia. Kena. Dabdabang, dabdabang. Patut ini. Yang sairing Aduh, kéto ja, Rai. Temu nyi ngalih bunga, bé mani ngabakti ngaturang masih canang badak saka sidan, pang selamet. Apan tetujon aji lakar ngwangun perhyangan, kénkén ja pamutusé di kepala. kesayangan. Minakadi ajin I Déwa Gusti Wayan. Suba séda ka Merajaya. Biang I Déwané masatya. Tur sida aji suba nglarang sekolah kalih biji bidang. Suba malinggih dadi ring kayangan rong tiga tetemin. Nah, né ada maka kesayangan bapa Kaliwara. Ki Pasek Ganésa Wayan. Uli Balé Agung. Satya karing Raja Betaran cening I Déwa Agung. Nah, kari wekas. Ditu